paring tukang ada pet mo. Beli ngon nyalam lang berubah aku ni namar ba ini re pada samla mo di dustur jong jatuh jongi datang im ngati la de pren du muswa wan ni kayak kebaikan tane jadi ini kan lagi ya namar ndala de biam jinglong samla ni bursin deh itu ka ni ke film ka pen ini ba katno uye ya kan ne di henrei maka pat ndal apoy sorsilong ai kenduk badi hespa badi saipan kelat no di bait no kendong kelat no de hidup pelat kemut kelat no di bait ni nemar hidup dimentan dala de biap kemut dala de biap uto fira pen sausi u dala de biap kemut sali yam to dum jingtep dum jingmut dan jengur nak kata tahu ngang balik bangun dalam kenang yemi namar habangi pay ki film borobor habangi sna ki film isna katum ka jinglong ka jingle ka tingkap namar hakani ka jadung jungi ka kampun sien hi ka overreaction kamde di kumta overreaction nadu ka jingnya tu overreaction nadu ka jingye tu overreaction dia itu imulin ru hadin ibabe kat dal de biak bo iye mo sali yam tu lum diktep anak tak tahu tu nomor ni si mo diberi tekeng dalam yam ni kita yam pada nur sayam sosi nomor kiyam dia bayam nom tahu tu bayam bo hendak kiyam nom tahu jingle lah dia kiyam nomor baki bakla adalah dia beri bom juk bakla bom juk babe tu nak tahu ngang kita dah pidale bah korban im daya paling kiyam si bayam ni borobor de beki babe kajing le lajong namar bekim snoto apor bedang im nak tebau ngi kajing rangba mo ngi sendrak namar ngi sendang ru ngima dan rei ngimde benjam rengiu ngidi ben er rengiu namar beli dah lade itu im i paling ngi jubor don timur dan timur ra nak tebau jude don penjam dal dia ngateng sutu bing ombet lada kita ke bayi yengi him i paling ngi tang manga paling ngi tang manga namdon kaman iya jiki ki ay kini ala jongol ti nada ki brew kim ye ti kiar no jongol ya ala jongol ti pen kanurim lajong yang scam kanurim lajong bat pen scam kanurim lajong bat da pila scam tande kemut itu kiba ikan pat ki iban ki hakapur ba pi duna ndala pahu ma pi lesai sawat ani sakran se ibu ha tinang tekadang ong yai trei sitom yai trei minot pan scam kanurim lajong pen